Supir pro aja guys. Hore aja. Madukismo apa madukisma? Jancuk deh. Jet bus. Kasih spok-spok. Nggak ada spok-spoknya guys. Oh, ini kayak main bus simulator, main di mana-mana guys. Oh ini sepi, gak ada traffic. Kan seret. Oh, spok-spoknya bunyi guys. Dia main sen ini. Suspensinya boy mantap itu di dalam kayaknya. Hancur deh. Ngorok guys, ngorok mesinnya, knalpotnya ngorok. Iya. Kita salib coba ya. Dia mau nyalip pahala kencana. Dia sen kanan guys. Ayo salip itu pahala kencana di depan. Nyalip dia, nyalip. Selingan kita nyalip. Oh ya, anti sen. Oh enggak. Burung senyalip guys. Tak pikir mau nyalip itu yang di depan pahala kencana guys. Goblok. Sopirnya pro ini guys. Madukisma cah. Ya elah, dia gak nyalip pahala kencana. Bunyinya motor dikasih begituan asik kali ya. Itu sembong, mabuk lah. Nyalip di sini tidak boleh guys, garisnya tidak putus-putus. Nggak bisa nyalip aku cuk. Gue mau nyalip, dia nyalip juga. Goblok. Mau nyalip ada puso di depan. Nyalip bagaimana? Ini greget sama pahala kencana mungkin ya. Tuh dia mau nyalip. Ayo salib bos. Alah, ngedek tok ya. Ngedek salib. Ibu-ibu sampai turun ke jalan, ke bawah.
Kita ngikutin inilah guys. Tuh kan mau nyalip dia Pahala Kencana. Ayo salib bos. Sowen bos. Oh, ada mobil di depan. Mendal-mendul ngono rek. Ini abis ini jalan sepi guys. Panas cuk. Knalpot. No. Yo ngebut bos. Gua nyalip aja lah. Gua tungguin lu di depan Pahala. Tuh lihat di spion. Nyalip dia. Sampai miring gitu guys. Mantul. Wish. Lebur nubus guys. Kento en. Ini mah Euro Truck Simulator mah kalah sama ini. Bus simulator Indonesia juga kalah guys. Kalau udah ketemu Madukismo ini. Papasan sama Pahala Kencana lagi. Mantul gak tuh bos? Soundnya bos. Jam mepet bos. Ini Pak Haryanto ini guys. Ya kan Haryanto bener. Aduh. Emang gitu ya, sesama bus harus saling menyapa guys.